Moni ma whispers mdziko limene lilama strangers madzulo ano mosakutayitsani nthawi tilankhuleko apa zokhudzana ndi mayi Martha Chizuma. Nkhani ya mayi Martha Chizuma mwina lero tsopano mwapeza yankho zina mwazifukwa zomwe zakhala zikuti khazika chete ngati ena afe pa whispers of the stranger pano osamakhala ndi nkhongono zolankhula nkhani ya mayi Martha Chizuma. Tinkaopa ka regret kamene kamabwera makamaka pofuna kupanga withdraw ma statements nde ukakhala kuti zandalezi udafika nazo mbali ina udafika nazo mzigawo zina ndiyo masiya wanthu adzilankhula mmene iwowo akumalankhulira koma iwo kayionera patali umadzoti kutsogoloko kudzakhala kupanga withdraw ma statements. Olemekezeka bwenzi ndi abale pa whispers of the stranger, CMP wina aliyense amene ndi politician kapena kuti active politician kapena kuti ndi ma scientist of politics, anthu ena amatha kukhala ndi passion zimangokuwasangalatsa zoti kuyima pa msonkhano nkumalankhula, ena amangokusilira ku parliament kuja atamakalankhula nyumba imene ija, wena zimangokuwasangalatsa azipani akamanyozana, wena amapitirako kuba ndikayamba ndala akadzandivotera basi ndalama zachitukuko ndidzidzaba, wena alipo ndi ma politicians anajoina politics ifoti iwowo ali ndi passion ndi ma politicians, they got passion with politics kotero kuti amakhala akudziwa akamati ndale kuti ndale nchiyani. Nde dziko la Malawi tikuona kuti ma politicians amene amajoina politics chifukwa choti iwo ndi ma politicians kuti they got knowledge and understanding ya politics ndiwo chepa kwambiri. Ambiri mwa iwo zomwe amazidziwa ndale zake ndi zomwezi zotukwanizana izi ndi amene achuluka, koma ndale zoti angathe kuyendetsa chinthu kugwiritsa ntchito ndale ambiri mwa iwo sadziwa. Kotero nkuti tikutha kumaona ndale za ku Malawi zopanga withdraw ma statements now and then, ndale za ku Malawi zothana ndi munthu, ndale za ku Malawi zolimbana ndi munthu, sizikhala ndale zoyendetsa boma kapena chitukuko, kapena kukhala ndi ndale yosiya zina osalankhula lero ndi kudzalankhula nthawi yake ikadzafika, kuti kudikirira nthawi yoyenera kuti udzayankhe kapena udzafunse kapena udzakomente. Kukhala abandale omangobwetuka tsiku ndi tsiku sadziwa malo oyenera kutulutsapo mulomo wawo mangoti lendelende paliponse. Andale achoncho tikaona timatha kudziwa kuti maturity in politics palibe. Nkhani ya mayi Martha Chizuma titayiona poyamba pomwe ndizoona zimene akulankhula atsogoleri wena kuti she had too much of confidence makamaka potengera ma references awo akumene amachoka ngati ku Ombudsman. Secondly, she was so excited ndi mpando uja chifukwa cha kuyamikiridwa ndi ma compliments amene amachokera kwa anthu. Izizi sitikungolankhula, ine ndili kuno ku South Africa, mayi Martha Chizuma ali ku Malawi, nkhani zawo zimachitikira ku Malawi, koma ine ndinadzazindikira kuti mayi Martha Chizuma she was so excited ndi ma compliments amene ankalandira atasankhidwa pa mpando pacha. Secondly, she had too much of confidence kuti ntchito ija akayigwira mwa ukadaulo makamaka amatengera za kumene akuchokera, samayang'anitsitsa kuti past isiye nikhale past ndipo tiyang'ane za present, kuti ka ku Ombudsman ndimachita bwino kani machitani
koma ndidzitenge on this seat kukhala ngati munthu amene sindinagwirepo ntchito zofanana ndi zimenezi, meaning to say ndidzitenge kukhala mbuli pang'ono nkagwidwe kanga ka ntchito in order kuti ndikhale mlendo pamene pamuzochitika zanga. I should not act too much smart as if I'm a professional kuti otheralo ifakona kuti when you're dealing with politics, that thing is too fragile, that thing is too aggressive, that thing is too much of politics. That seat is ndiyovuta kwambiri nkhani yodilana ndi corruption. So pano sichifukwa choti umapanga perform bwino kumakhoti, umapanga perform bwino ku ombudsman, ka umapanga perform bwino kuma human rights organizations, ndikumayembekezera kuti you are going to do the same akakauyika pa nkhani ya corruption. Izi zisono ndikulankhula chifukwa kuti ndikuona kuti ndi nthawi ino tsopano ngati mene lankhula kuyamba uja ndi nthawi yoyenera kuti apa tingathe kusolola mulomo ndikulankhula. Koma mwina anthu ena mungathe kukhala ndi chithunzithunzi, ndakhala ndili ndi ma strange questions okhudzana ndi nkhani ya mayi Martha Chizuma. M'maforums mosiyanasiyana nkhani ya Martha Chizuma imati ikabuka ndimakhala ndikumapempha kuti ndipatsani audio imene mukuti inapanga leak. Ndimangoimverera ndikusiya. Ndikadzamva sopena pake sonkhani anditumizani audio je. Ndimangoimverera ndikusiya. Kenako namba kubwera ndi mafunso. Kodi mayi Martha Chizuma ndiwokwatira? Panakhala masiku anthu anandiyankha ayayi adakwatirapo koma banja linatha. Kodi mayi Martha Chizuma ali ndi ana? Ayi, mayi Martha Chizuma ali ndi ana atatu achimuna okhaokha. Oh, zikomo. Anthu nkumadabwa, this is how connected is this? In politics we need all those things. Kodi mayi Martha Chizuma anabadwa chaka chanji? Tinadzaona kuona kuti mayi Martha Chizuma akole kuti anabadwa mu zaka za ma 1980s. Sakuma 70 yayi. Mayi Martha Chizuma ndama 80th momwemo. Oh yeah, basi chabwino. Koma ine nditamverera audio imene inapanga leak imene mayi Martha Chizuma ankalankhulana ndi mzibambo uja, ineyo tsiku limene lija ndi limene ndinathetha kuti ndikukayika ngati mayiwa angapitilize ntchito yawo ndikudzakhala ndi chipambano. Ndinakhumudwa kwambiri kusowekera kwa intelligent munthu amene ankacheza ndi munthu amene uja. Chifukwa mafunso amene ankafunsa munthu amene uja, nkhani zimene ankalankhula munthu amene uja ndi mayi Martha Chizuma, tingathe kugwiritsa ntchito mawu ena ake kwa amene mukudziwa zilankhulo zochuluka, mudziwa kuti mawu awa ndikuatenga mu language yanji. Munthu uja ankafunsa mafunso, ankalankhula nkhani pogwiritsa ntchito tactic imene timaitcha insharat. Ankagwiritsa ntchito insharat. Amagwiritsa ntchito tactic imene yolozera, yoti kulankhula kokhako akufunsa koma mkati mwa funsomo akukutsogolera kuti umuyankhe. Munthu akufunsa funso koma mkati mwa funso lakelo, if you are really a politician, if there is intelligence in you, ungathe kuzindikira kuti funso ndi limene munthu yakundifunsa koma mkatikati mwakemo likuchita kuonetsera chomwe iyeyu akufuna kuti ndimuyankhe, sakufunsa ngati mbuli. That moment mayi Martha Chizuma amayenera kudula conversation imene ija. Ndikumudabwa munthu uja kuti no, pali china chake. Munthu uyu sakufunsa ngati mbuli oti akufuna kudziwa. Mayi Martha Chizuma koma anapitirira kupanga conversation ndi munthu uja, zomwe zinazoona kuti zinali zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo mayi Martha Chizuma ankalankhula ndi munthu uja, amaoneka kuti anali omasuka kwambiri komanso odzadzidwa ndi chimwemwe. Makamaka mwina amati akaona drafting yawo ya mmene angagwirire ntchito amatha kumadziona kale ngati apambana kale, afika kale kumene ulendo wawo akupita nawo. Yet in that war imene ija ndi mistake
yopanga underestimate your enemy. My Martha Chizuma, she was so excited to the extent yona kuti amapanga underestimate, undermining her enemies. Chifukwa wina aliyense amene amalimbana naye kapena amene akulimbana naye pa nkhondo ya corruption amanena kuntenga kuti ndi mdani wake. Chifukwa at the end of the day ngati nkhondoyo anti-corruption itadzawina kudzera mwa Martha Chizuma, they would, this guy, this individual, this someone adzasauka, this someone adzapita kundende, this someone mwina BP idzamtenga ndi kumwalira. Kwa choncho munthu amene uja wayenera kumantenga kuti ndi mdani wako and deal with him or her as one. Usamuone so munjira ina iliyonse yoti akhoza kukhala bwenzi lako munjira ina iliyonse. Sono ngati ali mdani wako kupanga underestimate kapena undermining mdani wako chifukwa choti iweyo kuyang'ana paperwork, it's a very big mistake. Pamene ine ndikuwerenga ndikukonzekera za mlandu, munthu amene ndikumuzenga mlandu ndisaganiza kuti akugona. Ndikuti ngati kuli kuchezera tikuchezera tonse. Ngati kuli kuthamanga ndikuti kuthamanga tonse. Koma in that conversation, my Martha Chizuma amakita kuoneka kuti she had that confidence. And she was so overexcited. Amaona ngati kuti she's enough and she is capable of doing chilichonse. Yet akupanga deal ndi nkhani ya corruption. Nkhani ya corruption anayenera kuti aidziwe iwo kuidziwa background the history ya corruption. Corruption definition ya mawu a corruption angathe kupita ngakhale kandi mu Bible, ngati zitavuta mbali ina angathe kupita mu Bible, angathe kupita ngakhale mu Quran, angathe kupita mu Masalimo kuti akayang'ane kuti kodi definition ya corruption ndi chani. Corruption ndi oppression, kupanga oppress anthu ena, it's corruption. Kwapondereza wena, corruption ndi kuyika chinthu pamalo posayenera. In another language, volume, that is corruption. Pachifukwa chimenechi umayenera kumudziwa kuti a corrupt person, a volume, munthu amene ali wopondereza amatani. Munthu wopondereza samaopa kuononga ngakhale kukhetsa mwanzi kumene. Munthu wopondereza amakhala alibe nazo ntchito. Chifukwa pa nthawi imene akukupondereza amakhala kuti wasaina chilichonse, chifukwa kupondereza kuba ndi kuponderezanso. Ndiye wayenanso kumudziwa wakuba kuti kodi wakuba adaba ndalama adaba chani. Wakuba wani samafuna kuti adziwike ndi anthu kuti amaba. Ndipo ngati amaba mu mdima ndiye waonedwa ndi munthu omuona uja nkodzatulutsa moti ndakudziwa ndiwe uje, amayesesa kuti abwerere akugwire akuphe chifukwa amadzoti ngati kutacha anthu azadziwa zoti pamudzipano ngati pamabedwa ndi ine kudzera mu zimene uyu waona. Amafuna kuzimitsa pamene. Wakuba ndi woononga, wakuba ndi mfiti, wakuba ndi wakupha. So anayenera kuzindikira kuti uyu ndi mdani wanga, awa ndi adani yanga, ndipo kwapanga underestimate inali mistake yayikulu. Komanso kukhala ndi confidence yochuluka kwambiri ngati mmene analili nayo muja, that was a very big mistake when you are dealing with corruption. Easy zili mu understanding ya political scientist. Only the scientist of politics will have that understanding. Ifaka masolola mulomo poyenera kusolola mulomo, ndipo amaufumbata poyenera kuufumbata. Tiyike kumbali za mayi Martha Chizuma tingathe kuzungulira makolero ambirimbiri, koma ngati mukufuna kudziwa kulephera kwa kugwira ntchito ya mayi Martha Chizuma, mungopita mu audio muja ndiye mwaone mmene ankasangalalira, mwaone mmene ankatiposekelera, mwaone mmene ankamasukira, mwaone mmene ankadzionera kuti ali equipped. Mungomverera audio yawechi tinkatha kuona zibwana, tilankhule mophwasula, tinkaona mukaba timamva mu zibwana
lack of maturity when dealing with fragile things like milandu ya kama ma delicate uje ni nkhani yokhuza ndi corruption. Nkhani iliyonse ili ndi mmene ungayipangire dealing nayo, imakupatsa weight, imathakuza mulingo wachikwama choti unyamulire. Secondly, Mai Martha Jezuma itayamba nkhani ya corruption, ine ndadziwa kuti litatuluka list lona kuti atulutsa list, ndipo mu list imo muli anthu 86 kandi 84 amene akukhudzidwa ndi katangale, ndipo Mai Martha Jezuma atenga listilo alipititsa kwa anthu, kaya kuti kwa president, kaya kuti ku parliament. That nditamvaso zimene zija ndazilika kuti zimayi samatha ntchito. I have to be honest. Ndipo kulankhula nkhani yawo zimango ndigwetsa ulesi. There is no way ungatenge list ya adani yako 86 kapena 84 amene ukufuna kuti wagwire ntchito, ndikutenga that list ndi mayina ndi zomwe anachita ndikuzigawa kwa anthu. Do you want to tell me kuti kuchokera mu tsiku limene lija kudzafika lero lino, lero ndi 3 kandi 2 February, let me check my date here, lero ndi 2 February, mufoti kuchokera mu tsiku limene natuka list imene ija kudzafika lero kuli Mai Martha Jezuma moti she is still believing kuti anthu 86 kandi anthu 84 ali mu list imene ija aliyense sanazidziwebe iyeyo kuli iyeyoko kuti dzina lake lili mu list muja. Wina akangoganiza, be so intelligent, apply your IQ there. Tatengani nzeru zanu muzike pamene popo mukwanira. Wina wake angakweze dzanja kuti mu anthu 84 amene anatchulidwa mu list imene ija, wina wake mu anthu 84 mpaka lero sakuzidziwabe kuti dzina lake lili pa list paja. Zimene zikakhala definitely zabodza. Pamene paja ngati uli mkango ndi kuti wafuula, andi mkango ukafuula sugwira munthu. The moment linangotoka list limene lija ndikuyamba kuyenda mmanja, a president ka analiwerenga, ka sanaliwerenge, ka anthu ena anaulula, ka sanaulule, tikudziwa ife anthu ali mu listimo aliyense akuzidziwa paika kuti dzina langa mu list muja linatuluka, andi zimenezo ali sakuzidziwa. Mkango wa ukazi udafuula, ndipo zoti udzagwira nyama mu list imeneji, forget sizingatheke. Pamene paja ine naona kusowekera kwa professionalism, inasowekera professional pamene paja kugwira ntchito mo kadaulo kudasowa chongo tusa list ija kuti onetseratu kuti ntchito isitheka. Awa ndi masanje awa. So ife ndi ma issues ambiri amene tikhoza malankhula mapanga discuss, sitingamalankhule nkhani zoti automatically munthuyo wazika in a form yosonyezatu kuti izizi sizitheka. So why should we discuss such a thing? Kutulutsa list la anthu 84 amene udzimenyana nawo nkhondo ndi kukhoma pakhoma, amene ndumenya nayo nkhondo adziwerenga pamene paja, azidziwa aliyense azidziwa kuti pamene ndili ndi uyu next ndi iweyo. Ndiye ndikayamba ndi wa nambala 84 wa nambala 6 pansipa akhala kukonzeka zingati? And you still expecting kuti woyamba uja umutha, wachiwiri umutha, wachitatu umutha, uyu ali pa namba pansi wa namba 84 iwangokhala kumadikilira kuti uthane ndi awa mpaka naso uzamtenge yeyu ku khoti udzakamutheso, iweyo udzakhale hero kuthana ndi anthu 84 pa nkhani ya mlandu wakatangale. And those 84 people si anthu wamba. You talking of people in the army, you talking people ku police, you talking of people ku parliament, ukamba ndi anthu oti ali ku prison, ukamba ndi anthu oti ni ma government officials ama previous governments. Ungatenge maina awo ndikuayika pa list, ndikukhoma pakhoma, nkumati inu 84 muli apa ndi amene ndifuna ndikugwira ni ntchito kwa anti-corruption bureau, sure, and expecting to be successful. Mai Martha Jezuma ndali ntakutethana pene paja zibwana izi. We political scientists tinazitenga zimene ndikuzenga kuti izi ndi zibwana, kuzikwinya kwinya ndikuziponya kumbali,
capacity yoti mukhozothana ndi katangale as nature ya katangale ilili tinkaiona kuti palibe. We find that in you right in the beginning. Koma kuti tilankhule dzikoli lili ndi anthu ambiri amene amalankhula. Secondly, kuti tilankhule tilozere kuti zikanika zisanachitike, we just gave you a time. Kuti let's see, because in science we always doubt. We take it, we leave it on the ground, and then we doubt and watch. We need to verify, even though we're doubting, but we always need to verify things. So we can say, tidakupatsa chance, though we are doubting you, but maybe you can verify yourself. Ndiye tione kuti mwe mwake doubting yathu inali yabodza, and ndiye mwe mwake mutipanga proof wrong. That is in science. Koma kumapeto kwake zikuone kuti doubt yathu inali yolondola. This is it. Kwa lero lino, Mai Martha Chizuma olumapezeka kuti mpaka mudakali lero muli ku Anti-Corruption Bureau tikayang'ana zolankhula ngakhale za president. Tinadzafunsanso ife kuti tamva kuno ku South Africa kuti a president asankha deputy director wa ACB. That date, Mai Martha Chizuma ngati simukadziwa, ndi tsiku limene mudayimitsidwa pa ntchito. That date, kwa ineyo ndi tsiku limene naona kuti Mai Martha Chizuma ayimitsidwa pa ntchito. This deputy director ndamene adzakhala kuyendetsa ntchito za Anti-Corruption Bureau. Very soon timva zonda kuti Mai Martha Chizuma ayimitsidwa. Mupite ku Malawi CSO leaders, mukayang'ane bwinobwino ngati muli kumeneko mupange scroll mupeza pena pake ndadzafunsafunsa kuti ndamva zoti Mai Martha ku a president asankha deputy director. Anthu anandiyankha bwanji nati aya basi tiyesileni pompa. Nadzoti Mai Martha Chizuma tsiku limene ayimitsidwa lija ndi lero. Andi timatha kuona kuti auzula mtengo ja. Secondly, Mai Martha Chizuma ngati sikayanyaka amadziwa kasamadziwa, the date imene president ananena kuti amene akufuna kumuzenga mlandu Mai Martha Chizuma adzimuzenga ngati munthu, asamagwiritse ntchito office ya president. That was the opposite. If you are a gambler, you know what I mean. Before you throw a card, you check your mate. Sizikanatheka kuti Mai Martha kuti office of the president iyambe kudirana ndi Martha Chizuma before Kayuni. Amalawi ndino anthu akuluakulu kukamwa, you know how to talk, you know how to make noise. It was a trick. It was a gambling. Zioneke ngati kuti the government is punishing Kayuni, yet Kayuni be here. Ndi anthu tikuya Kayuni kuli Kayuni iko akumwa fanta madzozi za bwinobwino zake zili bwinobwino. Koma nkhani janena kuti tiyamba ndi apa tikamamenya uko zikhala kuti sanga tinayamba kuno. Koma nkhani kumene tikufuna kumenya ndi uko. Ndijazana zaya kuti iweyo ngati nyani ali muntengo, iwe uli ndi miyala, nyani ali muntengo moti muli maorange kapena mango, umatenga mwala ndi kugenda. Iyo jakafuna kugenda amachola orange ndi kugenda iyo ndi kwakha orange chaza mwathana. Koma ulungo muza yanu jodi ndipatse ko orange kapena ndipatse ko bango siziteka. So if we are to kuti thamangitse Martha Chizuma ndikusiya Kayuni zionekera. Tikhanga ndikuchotsa Kayuni kuti kamaza kuchotsa Martha Chizuma zakhanga ndi 50-50. Yeti palibe 50-50. It's a gambling. Koma anthu zimene zija simmaziona. But being a political scientist, tilaziona patali kuti ndale zikuchitika apa ndi ndale zofuna anthu amene alibe maso. Andi ngati achuluka amene alibe maso zitheka andi zikutheka. Komanso kunena kuti amene afuna panga deal ndi Martha Chizuma adirane naye ngati personal, asagwiritse ntchito office ya president. Tinachita kudziwa kuti the same thing will apply pa Martha Chizuma. Kuti adzauzidwa tsiku lina kuti Martha Chizuma akhale munthu wamba, pasakhale office imene idzimuteteza chifukwa mulandu anachimwa uchi. Anachimwa ngati munthu, sira chimwe ngati office ya Anti-Corruption Bureau. Kotero kuti wayenera kusuntha apa kuti adzikayankha milandu ngati munthu. Mmene soti kwauzira anthu omuzenga milandu
kuti adzimuzenga milandu ngati anthu asamagwiritse ntchito ofesi yawo. So kuti zioneka kuti zili 50-50, okuzenga mulandu adzikuzenga mulandu posagwiritsa ntchito mphamvu za ofesi ya boma, nayenso ozengedwa mulandu adzizengedwa mulandu popanda chomutchinjiriza ngati ofesi ya boma. Ndiye kuyamba tiziyamba kulankhula uko, and the same automatically zizapanga apply mbali inayi. That is politics. Only when you are a scientist of politics, when you're a political scientist, you can have that understanding. Koma timaona kuti ambiri sitimaziona zimenechi. Ndi noise wo ngeti mangono da okay, tatiye ndizilongololana. Olemekezeka bwenzi ndi abale, tiye tipanganiza chifundo. Kusonkha 100 rand, kusonkha 5,000 kwacha, midzimu azibale athu akumwalira ndi matenda osiyana-siyana, akulepta kupita kuchipatala. Akapita chipatala cha boma akumauza kuti pita mukagule mankhwala. Kukagula mankhwala kuja anthu amakhala kuti alibe ndalama zoti akuzogula mankhwala. Apa chimene tingachita Malawi tiye tigwirane manja, kusonkha pang'ono-pang'ono, tidzithandizana kulipirana mabilu mzipatalamu. Zambiri kuti muzidziwe zomwe tikuchita ku Whispers College of Mindset Change, Whispers of the Stranger, komanso Whispers Healthy Foundation. Ndikulowa pochaya 10 follow 067 030 6868. Muzajoyina maforamu amenewa. Amalawi ife tikufuna kusiya zoma katukwana boma ku street, nagging for things. Whatever we can afford, we can try ourselves. Tiye tigwirane manja, tipulumutsane. Amene tikuthawo ndi ife. Those politicians tikumakhalira kumadandaula tsiku ndi tsiku akudi akukhuta, tikunena pano minda yawo chimanga chikubiliwira, akumakunamizani kuti zinthu sizili bwino. Zimene mukupanga zijani zimene zikudzadzisa ma account yawo. Wake up. That little thing muli nako kasonkheni pamalo poti kapindulire moyo wa m'bale wanu amene akumwalira mchipatala, wa m'bale wanu amene mwana wake akunyentchera kusowa chakudya mthupi, nkhalamba imene anake osanamwalira akusowa oyithandiza. Anthu ngati amenewo ndi amene tingawathandize ndi kochepa pamene tili nako, kulekana ndi kumanamiza zona kuti ifeyo tikuamenyera iwo ufulu, akumafa ndi njala, akumafa ndi matenda, ife tikumakhuta. Let's forget this battle of corruption. Ine ndinayankhula pompano pa Whispers of the Stranger kuti kuchita tsoka Malawi angathe kufika 2073 kapena 2075 nkhani ya corruption isanathe kapena idzakhala ili worse kuposa apa. Ndipo zifukwa zake apapa nkuyamba ndikhale ndikumazinena pang'ono-pang'ono kuti zifukwa zimene alankhulira mawu amenachi, mwachimodzi chake ndichi, chachiwiri chake ndi ichi, zina ndi izi. Apa ndi chifukwa chofuna kukusinthani mindset, kukutsekulani m'maso kuti dziko la Malawi ife tidzakhala tili moyo kati tamwalira. Koma mukamadzafika 2070 mudakali muzimene zikuchitika lero, musadzadabwe mwina dzina lathu mudzalitchula. Adalipo kadziwotche wina ankalankhulaso zimenezi kuti dziko la Malawi lidzafika lili m'mavuto akatangale mchaka cha 2070 chifukwa cha izi. Mwina mudzatikumbukira. Ndikumpempha Mulungu kuti imene tidzakagoneko adzakatikhululukire, ndipo idzakhala kuti ndi ntchito tinkutipulumutsa ku zilango za Mulungu. Tikupempheni Amalawi, tatiye ntiyiwale za nkhondo ya Martha Chizuma. Zoti Martha Chizuma adzagwiranso ntchito yothana ndi katangale under this government, even in the government that is coming. Kulibe director ndi mmodzi yemwe amene atathane ndi katangale lero ngakhale mawa m'Malawi. Katangale m'Malawi anagwira mbali zovuta kuluma, mbali zoti zili ndi asidi, mbali zoti zili ndi tsabola, mbali zoti zili ndi mchenga ndi miyala minga ndi misumali. Ngati katangale anakhudza ame, katangale anakhudza judiciary, katangale anakhudza ku polisi, katangale anakhudza ku prison, katangale anakhudza immigration, katangale anakhudza ku OPC, katangale anakhudza parliament, katangale anakhudza ma president, katangale anakhudza ma vice president, katangale anakhudza ma bodyguard ama president. Mukaziyang'ana zinthu zimenezi, who can bite those arrow fish? Nyese somba nyese zimenezi anga zilume ndani. Somba ya nyese ikamakhala nyanja ibadzafika pofa yokha.
kulibe chamoyo chilichonse chimene mailuma, kulibe chamoyo chilichonse chimene chingaigwire nsomba ya nyese ili ya moyo ndi kuyitafuna. Kulibe, si munthu, si mkango, si njoka, sanakonda angaigwire nsomba yotchedwa arrowfish kapena kuti nyese nyanja ili ya moyo. Chimakhala chisomba chimene cha m'madzi mpaka chimadzafa chokha, ndipo chikafa chimatenga up to 12 hours kuti mphamvu za magetsi mthupi mwake zithe, kuti mpaka chinyama china chikwanitse kuyigwira nsomba imeneyi ndi kuyitafuna. Nichifukwa ma politicians olatuluke mboma lero ndi milandu yakatangale, they will take years kutibe mwaembe milandu yawo yakatangale mpaka mwatengere ku court kapena ku prison. Ena alipo mpaka lero mukulephera ndi nsomba za nyese simungazilume zili za moyo. Forget nkhani yakatangale ku Malawi. Ndi chifukwa chake ku Whispers of the Stranger, we don't want to waste our energy speaking about those things kapena taking part. There is other things that we can talk and discuss. Nkhani ya Martha Gizuma inandisowesa chidwi from the day anawasankha kukhala pa mpando umene uja. She was too excited and confident in herself as if she was there before. Inali mistake yoyamba. Underestimating her enemies. Kutenga lisi ya adani yake 80. Those enemies are not just an enemy. Not an ordinary enemies. You're talking of government officials. My vice president ni my former president. My former first lady. My bodyguard, I'm a president. We're talking of former politicians. I'm a police, judiciary, prison, immigration. Ndikumayembekeza kuti a single woman azibambo amene aja nzimayi obadwa nzaka za 1980s awagonjetsa azibambo amene aja ku Malawi. Gender sitima ilabada. They were even underestimating her kuti this child, this lady amachula mayina timamva. Saka nalolera kuti mayi Martha Gizuma bakhala successful pa nkhani yothana ndi katangale ku Malawi. Never, not even in their dreams ya ma politicians. Anali matrix. Munthu amene anachita kutumidwa. Kodi ngati leak inachitika pa voice note, yet voice note imo tikumva zoti she was discussing with someone, and that someone up to this date not yet to be known kuti anali ndani. Inali poloti. It was a plot well planned. Anaipanga play ndipo inatheka. Amene anali mbuli muzochitika zonsezo anali mayi Martha Gizuma, ndi amene amapatsa support. And support iliyosemera mandra mayi Martha Gizuma, it was a plastic support. It was artificial support. Osaka support yeniyeni. You can't fight corruption in Malawi. It will take you. It will swallow you. Koma popeza kuti ndi zinthu zimene timayembekeza kuti mwina if titatere anthu ena ake sakuona anthu 20 million ya Malawi, maso 40 million mukana kuti maso sakumva, makutu 40 million sitikumva, timamva, timaona, timadziwa, koma timasankha kukhala chete tikaona kuti zibwana zikuchuluka. But anyway, nkhondo ya corruption TNT iwaleni tiyambe kuganiza zina. Kulibe nkhondo ya corruption idzateke, not even with the deputy director kapena director kuna assignment za musankhe sokutsogoloko. Never will that work.